Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya saya dan wow mukbang. Kali ini saya mau mukbang kepala ayam gundul, guys. Tidak ada jegeras, gundul. Ya guys, sebelum mukbang, marilah kita berdoa dulu. Berdoa mulai. Doa selesai. Langsung buat tumpenel dulu, guys. Guys, sudah. Langsung kita makan. Lupa tuangkan sambalnya dulu, guys. Mantap ini, guys. Taruh dulu ya, guys. Langsung kita santap ini, guys. Santap, santap, santap. Langsung kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini buat anunya tulang, guys. Mantap, guys. Pedas, guys. Pedas, guys. Tapi tahan sampai selesai. Baru minum.
Buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa subscribe. Ini pedas guys, sampai tahan guys, harus bisa nahan. Ya guys, videonya saya sampai sini dulu. Buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa subscribe di bawah ini biar tambah semangat saya buat videonya. Dan jangan lupa share ke teman-temannya, dan jangan lupa like guys. Ya guys, minum dulu. Oke guys, dadah, assalamualaikum.